Yan barangti wasang wasa Waduh, cening, cening pianak bapa I Déwa. Yén barangtinin tuané mula setata ngliput di pepineh ceningé. Nyapu aku ya menti. Suba sinah pesané yan barangtiné manguasa di sajeroning manahé. Sinah suba teka ngelah pepinehé nyapa kadi aku. Anaké sami engkan dapat. Buina teka metu, buin lantas pepinehé, pang makejang timpal-timpalé, nyama barayané, ento bakat kandapang I Déwa. Bandé kenyot masoriring. Yén temu karana dadi buku kita, sawiréh marasa déwék paling duweg, marasa déwék paling ririh. Dugih ketu nguasa gumi. Buina bilih-bilih dadi sing ja nyén kuangan apa rasané. Tekéning arta barana yadiastun ketuna. Yén suba nyén barangtinin to bakat ambekan Déwa. Asing perintah mangdén tinun. Waduh, cening, cening pianak bapa. Nyén jani mula setata ngambekang kabrahmantian, pang nyak setata semetoné nyama barayané bakal tinut tekéning I Déwa sang ngambekang ané madan barangti. Yan ada pada tiwas. Nah, yén ada lantas silih sinunggil, timpal ceningé, nyama braya ceningé totonan, né mula nyén setata tungkas tekéning Déwa. Masa pitui. Ya kadané. Sang sapa sira ugi nyenane malaksana buka akita cening. Sing jadolé musuh ento ané bakal tepukin I Déwa. Tur kasengguh pacang nyengkala. Déwéknya. Sang sura mrihyat nyaring semara. Udah, cening, cening bagus pianak bapa. Né mula kesayangan bapa tu ingetang pesan. Yén ada anaké malaksana buka akita kasinanggeh. Sing jadolé bakalang nyengkalan ragané tu sejatin tené. Ida Sang Hyang Ugan Kroda. Dadiannya buka akita manut tekéning raos bapa ané busan. Sang anaké ngambekang kabrahmantian, ngambekang kroda. Banget maresin ati. Yén teka kayunin bapané, to saja tuah anak nakutin pesan di sajeroning manah. Né sinak ngawéh sangkala. Ento suba sinah pesan. Ngawé sengkala nyén, yén suba nyané déwa ngambekang ané madan kabrahmantian. Nyama braya pada sengit. Pikolihnya tui tuah tusing jadolé. Teka makejang nyama brayané, katekaning tekén timpal-timpal ceningé makejang pada mamedih, makejang pada sengitan. Né takut dadi ya bani. Makita masingin né suba liwat, ya saja marasa jejeh, marasa takut. Kéwala né jani mabalik lantas. Ia jeg bani tekéning anaké malaksana buka akita. Nglawan pada Hyang Rebu. Nah, ditu lantas ia metu keneh ané bani, pada saling dengki, pada saling cerureng, sing nyak dadi marasané kalah. Yan kéto bapa palannya. Nah, kéwala kéné nyen malu cening. Yén anaké ané setata nyengguhang kerta. Apa nyen buat pikolih ketotonan? Cina kengardi wara becik. Kasinahannya tuah setata ia ngardi kaon, ngardi ané tidong patut nyen kalaksanayang. Bilih kapatut adungé margi. Saratang. Nah, kéné nyen malu cening, cening bagus, pianak bapa. Né binih patut né ané paling melahé, sing kéto nyen bapa ban ngaraosang. Jalan, jalan ané jani. Adungé totonan saratang, pang sing nyen raga matungkas, ngajak nyama baraya raga maegan, ngajak timpal raga marebat.